Ja, und? Wartest oder wie? Ich mein, der Dimitri is dot, gell? I killed Dimitri. It's over. He was on the Platypus, the boat I arrived in Liberty City on. So it seems it ends where it began. I guess you did what you felt you had to do. No deal, no money, no hot tubs and models. But Dimitri will not bother you again. I will see you at the wedding, yes? Remember to wear a suit. I'll be there, Roman. Don't worry. Ja gut, Roman, scheiß auf die Models. Und scheiß auf das Geld. Ja, und jetzt? Jetzt hab ich ja grad noch diesen einen Auftraggeber, gell? Moment. Wo tu ich jetzt? Pass auf, ich steig mal ein. Es könnte ja sein, dass wieder einer anruft. Oder wir haben einfach mal eine Pause rein. Ja, das is ja die Kate. Niko, it's me, Kate. You up to anything? I'm bored. Möchtest du mit Kate ausgehen? Ja gut, machen wir. Of course. I'll be there in an hour. Great. See you soon. Ein Date mit Kate. Warum nicht, gell? Ich hab grad mal keine Termine. Jetzt wird ich grad noch irgendwie umgekommen. Wer ist der Bill? Hey, Bill, I understand why you made the decision you did. For what it's worth, I didn't trust that Dimitri neither. Yeah, well, I did what I had to do. Anyway, you and me can't talk no more. Jimmy's falling apart. The Pegorinos ain't nothing no more. I'm out, man. Goodbye. Ja, und Bill? Gibt keine Aufträge, ha? Der, ich mein, der hat noch einen Job für mich. Und der nächste. Niko, I'm getting married tomorrow. Can you believe it? Make sure you get lots of beauty sleep. You need to be at the church at 10 a.m., though. Sure, Roman. I'll see you at the church. I'm looking forward to it. Ja gut, der Roman tut heiraten, gell? Mein Beileid. Vorsicht! Jetzt komm ich. Hey there! Come on, let's go! Let's go! Und das in meiner kaputten Kiste. Macht einen guten Eindruck. Jetzt fahren wir gleich um. In eine Bar, genau. Nice. Thanks, Kate. Yeah, it's okay, isn't it? This is nice, isn't it? What's nice? I don't know. Getting out, doing stuff, not working or fighting with my family, getting to know you. It's nice to get to know you, too. It seems like I've gotten pretty close to everyone else in your family. You poor bastard, you have. I don't normally socialize with people that know my family. Try to keep those two sides of my life separate. I guess it's nice to be honest for a change. Rather than keeping my secrets about my family from you, you're probably keeping secrets of... Baby, du quatschst zu viel. Geh mit. Was ist das? Dusche, Dusche. Ja, wo hast du die Kneipe, oder wie? Dann darf ich einen Kneipenname. Hey Kate, ich hoff, du stehst auf Pisswasser, sag das. Das berühmt-berüchtigte Pisswasser vom Bahnhofsklo. I'd like a drink. Look at my family. Bring Kate wieder nach Hause, oh Gott, wir sind rotzbesoffen. You can't handle me. I enjoyed that bar. It was okay. Shit. Oh Gott, hab ich einen Sitzen. Drunk. Don't worry. No. Warte, aus dem Weg, besoffener Bayer. Oh Gott. Hat mir wieder mal auf mein Freibier latschen gehaut. Crazy out drinking with a killer. Wo ist denn Kate? Family's so fucked up. I don't even want to talk about it. Why would I worry? Geh zurück zu Kate, ja, wo ist die? Name have I got to worry about? Das besoffene Rindviech. I'm just neurotic, aren't I? Really self-indulgent, really Idiot. Hallo Kate, do bin ich. Oh Gott, unter den Tisch einigehaut. Shoot me? Probably. Mann, steh auf. Psycho. Jetzt lieg ich do schee rotzbesoffen. Ja, und jetzt? Shut up, please. I'm sorry. Ja, steh doch mal auf, schee. Was tu ich jetzt? Sorry. Don't worry about it. Jetzt. Ja gut, Rausch vorbei. Wohin, Kate? Sag mal, Kate, is der Rausch vorbei? Geh mit. Ja gut, die ganze Sach schwankt noch e bissel, gell? Und wir fahren zurück zu Kate. Jetzt schauen wir noch e kleine Nummer, gell? Wir werden e bissel schnackseln. Ja, so mal. Do kann ich net fahren, gell? Do fahr ich ja noch beschissener als sonst. Ah, ich seh schon, do is der Kameramann besoffen, hä? I think you've got Hoppala, war ein Bulle. damage. Hey, that was fun. That was fun, but this is good night. Goodbye, Kate. Mein Gott, die Polizei, lasst mich in Ruh. Ich hab nur zufälligerweise einen Polizist überfahren. Niko, I'm getting married tomorrow. Can you believe it? Make sure you get lots of beauty sleep. You need to be at the church at 10 a.m., though. Sure, Roman. I'll see you at the church. I'm looking forward to it. Ja, sag mal, möcht der, dass ich mich hinleg, oder wie? Das bedeutet, ich muss erst mal in mein Apartment. Oh, Scheiße, do hab ich keins. Wo ich do mich? Das nächstbeste Apartment für den Schönheitsschlaf. Wann geht's weg do? Muss heim. Bissel schlafen. Nächsten Tag muss ich zur Hochzeit. Do muss ich e bissel rumspeiben. Ja, schee do. Ja, wart einmal, der Eismann. Herr Kollege, steigen Sie mal aus. Don't get overexcited. It's just a robbery. Der Cherry Popper, geil. Seht das? Hier kommt der Eismann. Jetzt will ich grad noch mein Apartment finden, gell? Mitsamt den Eiswagen. Alter, mir sagen, die ganze Melodie klingt net GEMA-frei, gell? Do krieg ich bestimmt wieder einen auf den Sack oder so. Ein Arschtritt von der GEMA. War net der erste, net der letzte. Ja, sag mal, wo fahren die alle hin? Zur Hochzeit oder was? Also echt, Eismann. Sogar der Eismann muss zahlen. Wenn du Arbeit suchst. Ja, du Depp, schee. Oh Gott. Ja gut. Jetzt hat sie ausgeklingelt. Wie schaut denn aus? Keiner da. Natürlich. Typisch. Braucht en ADAC oder so. Ja, und jetzt Spaziergang auf der Autobahn. Halt mol uff. Jetzt muss ich kurz emol do onen aufhalten. Your mother was right. Ja, Kumpel, do brauchst du gar net hupen. Steig lieber aus. Wer is das? Was hat denn der, hä? Is der krank? Der sucht wahrscheinlich e Klo. Please make a U-turn where safe. Hoppala. Nein, das hat doch keiner gesehen, oder? Turn left. Ich mein, do war keine Sau dagegen, gell? Fuck this. Taxi, geh weg. Ich muss zum Apartment. Brauch doch meinen Schönheitsschlaf. In 50 yards, turn right. Hey Ladies, wie schaut denn aus? Please make a U-turn where safe. Wollt ihr mit zur Hochzeit, hä? Wanna try something new, baby? Alle, steig ein. Okay, get in. Auf der Hochzeit. Dort is das ganze Fressen umsonst. Watching you, looking at you is getting my juices flowing. Yards, turn right. I'm going to feel like enough of an asshole doing this without people watching me. Okay, Baby. Spritzfahrt vorbei. Run home to your wife's thin bitch ass. Ja, Baby, hast halt nix verdient, gell? Sag mal, wo wohn ich? Da drin. Da net. Ach, da wohn ich. Nein, da wohn ich aa net. Da, sag mal. Das war der Hinterhof. Ich glaub, ich wohn ummert. Ach, da sin mer. Da waren mer schon lang nimmer, gell? Deswegen kenn ich mich nimmer aus. Aber wir tun mal speichern. Okay, wie schaut denn aus, Roman? Ah, da is er. Niko, today is going to be the happiest day of my life. I'm getting married to the beautiful Mallory. How is the best man? He's fine. You better be better than fine, cousin. Get to the church for 10 a.m. and remember to wear some nice clothes. I want you looking good for the wedding. Hey, sag mal, Roman, was denkst du? Ich schau immer gut aus. Wer ist denn das da? Sag mal, ich möcht mich da ummachen, ha? Okay, wir fahren zur Hochzeit mit dem Porsche. Ich mein, bissel Eindruck schinden, oder? Gehört dazu. Um 10 zur Kirche. Ja, wo is die Kirche? Weiß keine Sau, gell? Du Scheiße. Ja, wart einmal. Dann fahren wir halt nochmal zum Einkleiden, oder? Du Perso is, gell?